Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 30 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde Mongdor uttore Murung Hudun ARSA ye dóri loi giyé buli hoi Mogor torfóttun propaganda gorédde iín odda zibá Mastor Muhibbullah asé híbar moron dinor falon goijjé dé iín odda Mog bakir torfóttun elzam lagaiyé dé híinore Bangladecor BGP r torfóttun muk báñga juab diyé dé iín odda 2017 lótiyóre Rohingya koumor uore genocide gorédde híinor zaga zominore hone hone sém goijjé, hone faida tuille iínor babote UN or report ore conference ot tuli dibolla buliyóre endilla entezam goijjé dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Arkanor Mongdu town ziyán asé, yíanor uttore goto hoek dinor mare, ze niki ARSA dda Mog bagir dormiyanir mare mukabela ókkol óiye dé héçe Mog bagi ókkol beca beci moijjé buli hoi ARSA r torfóttun hoór, ar ze niki Mog bagi asé hítara ARSA r member ókkol beca beci maijjé buli hoiyóre gale hoileyó tara foto daháibo, endilla hoileyó honokka daháiye dé nái, kintu ze niki Mog bagi asé hítara hoódde Thammenta ziyán niki Murungfara asé, yíanottú udda Dhuiyottún 10 zon foijjonto Murung ókkolore dóri loi giyé goi, héçe maiyafuain udda asé en hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé, ar héttun fañs zonor lac Mog bagiye faiyé en hoi media ziín Mogor asé iínor mare lekí endilla propaganda ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla héndilla report ókkol Rohingyar fara fara zai zaiyóre ziín Rohingyar murubbi ókkol baade maa boinain ókkol asé ítarattún boyan ókkol loi UN or mare foóñsaibolla endilla toiyari ókkol gorér, ar UN conference or mare Mog bagir nam nuaiyé fán tarár lobby team ókkol asé dé ítarar torfóttun beca beci kucíc gorér hoódde yíanor yó endilla detail mutabek zana giyé. Ehá, ziín niki Rohingyar camp, hás gorí Bormar militaryr zulumore bordac gorí no fari Bangladecot 10 lakor uore Rohingya sára loiyé dé ítarar camp or mare endilla activist ar leader hísafe uggúa zimmadari hísafe adai goijjíl dé zibá niki Mastor Muhibbullah asé, ibáre endilla siyasi faida tuwaiye ókkolor torfóttun mari félaiyé dé aijja 4 bosór óiye dé, híanore 29 tarík September 2025 or din híba cóhid óiye ar híba uggúa Rohingyar leader dé yíanore ziín niki camp or Rohingyar leader ókkol asé ítarar torfóttun din falon goijjé ar ekkán yadgirir din hísafe mokoror goijjé, ar hítara hoódde ziín ba niki Mastor Muhibbullah asé ibá uggúa dhor sára Rohingyar leader zibáye niki íbar awasor, insáfor awasolla, izzotolla, baade hókolla buliyóre koumolla jan kurban goijjé dé, endilla uggúa Rohingyar bútore leader muntu faibolla buliyóre íbaye goijjé dé torika ibá mutabek amol goríyóre lagatar zaiyum buli acá gorír en hoi endilla Rohingya ókkolor torfóttun hoór. Ar híba din banaiyé dé híba mare ziín niki camp or representative baiccé dé ítara yó zai endilla hotábattára yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecor dá Bormar border or mare ziín Bangladecor outpost ókkol asé iínor mare BGP r dhákottun Rohingyar átiyar dóijje dé party ARSO ARSA asé dé ítarare zaga der ar ítarare modot goríyóre Arkanor héçake zaiyóre hámla ókkol gorábar buli hoi ziín niki Mog bagir torfóttu elzam lagaiyé ar zentará niki BGB ókkole endilla zaga der ítarar hélaf action loibolla Mog bagir torfóttun dorhás goijjé dé yíanore BGB ye fe goríyóre endilla tará ziín niki elzam lagar híinor babote añára to no dekír, yián ekkán tará sorasor elzam lagaiyé dé, taráttu mone hoó dé héndilla goríyoré tará banaiyé dé, yiánor zoriya endilla biccác no tákibo de ar golot buzábuzi boni zaibogói, yiánor zoriya hótora óit fare, en hoiyóre óiye. Ar ziín niki Bangladecór ulda hísafe tíaibolla buliyóre Bangladecór bútore endilla ziín niki mamela ókkol ór iínoré sai sitiyóre fozzat banaibólla Mog bagir torfóttun kucíc gorér. Ar BJP ziín asé, ítara RSO ar ARSA ziín asé, ítarar loiyóre uggúa milmilat goijjá alliance baade borderor security re hótora goríbolla kucíc gorédde, en hoiyé de híanoré BJP torfóttun hoódde, añára hítarar loi uggúa hoóattún aró, tarár loiyóre añára uggúa noó de hían, híinor leader, Esátolla ARSAr leader Abu Ammar Jununi, Hafez Ataullah zibá niki asé, ibáre yó dóijje, aró endilla dhoóñr dhoóñr leader ókkol Bangladecór hókumote dóijje de hían mani itaráre añára Arkanor zominot óileyo goi Bangladecór zominot mare tarálla zaga nái de hían sabut boinne, en hoi BJP torfóttun hoiyé. Fúañti fúañti BJP torfóttun endilla kanuni torika loiyóre zaga dibolla nái de héndilla átiyar dóijja faáti zedún óibo goi Bangladecór zominottún bair gorí diyé ar border security re mozbut goijjé, ar BJP r zeddúr niki goríbar ham ókkol asé, iín saf sutura, borderor hefazoti entezam, kanuni bebosta ziín asé, iín hefazot gorón, baade Rohingya moliyonor uore foijjonto sára diyé de hítara aza gorédde, iínor muckilati halot gorédde, iínor babote 2023 ot mare Bormar hókumot loi zibá uggúa razinama óil, ibá bángonor baade lotiyóre border ziín niki asé, iínoré mozbutir sáte Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole sáf gorí bon gorí felaiyé. Ar ziín niki endilla nicár dabai ókkolor dá hóraf manúic ókkol gólani ola gorí nofaré fán, en hoiyóre óiye. Baade gundum hoóde ziyán niki asé, yiánor dá Bandorbonor zaga becá-becí ókkolor mare military ókkol tainat gorá diya giyé, ar hár gondhar mare endilla hímmotor sáte tará kinglek gorér, ar dinor mare 6 gondhá foijjonto tará endilla kinglek goré, kintu zaga bozaga lorasora gorát asé, ar kinglek goilleyó furafur saman loiyóre ar device ókkol loiyóre fous ókkol asé de hítara kinglek goré, iínoré agottú toiyari goríyoré raikké de iínoré video ókkoló duniyar muntu dahái de asé. Ar ziín niki héndilla sur gorí gólibolla kucíc goré de, tablet ókkol gólibolla kucíc goré de, héndilla ziín niki asé, héndilla militant ókkol asé de hítara góli nofaré fán añárar torfóttun saf di raikké de yíanolla, yián ekkán furafur sabut, kintu híinoré tarár torfóttun héndilla surha ham ókkol gorí nofarér bar yián ekkán saf dedde, en hoiyóre óiye. Ar BJP r torfóttun ziín niki héndilla fous ókkol doromoro goríyoré donor zoriya hár ekkán gáñthir mare age 10 zon táiliya 20 zon asé, ar héndilla ziín niki border cross goríba aza gorédde héndilla zaga ókkolor mare Mog bagiye mine bom ókkol gañrai de iínor zoriya becá-becí public ókkol Bangladeci ítara bom furiyóre théng siri giyé de asé, duk faiyé de asé, moijjé de asé, tarár family re yó añárar torfóttun thiañ foicá loiyóre modot ókkol gorídde asé. Ar yíanottú mani óilde ziín niki security border asé, iínoré BJP ye mozbutir sáte gorér. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara BJP re oñl daháiyoré hotá hoóttun aró Mog bagiye Mongdur uttore héndilla zulum ottasari ókkol barái diyé de híanoré dahá zar. Ar deri foijjonto héndilla fozzat ókkol ar larái ókkol solonor zoriya becadiya Mog ókkol demak hóraf ói giyé goi, monca bodoli zargói. Yíanolla ziín niki militant ókkol asé, ítara nicár dabai ókkol besa kina gorédde héçe hás goríyoré Mog bagi ókkol asé. Ar héndilla ziín niki dahañti gorá baade hóraf kam ókkol asé de iínor zoriya muckilati halot loi samna gorá foribó hoódde iínor mare añára héndilla hóraf buzír. Ar Mog bagi ziín asé hítara hás goríyoré Arkanor bútore asé de héndilla oinno tháiyonda ókkolóre yó ziín niki átiyar doijjé de fathi ókkol asé, hítarar ziín niki asé, hítara oinno Murung, baade Hindu, baade Te, ziín niki asé, ítarare yó Mog bagir mare goli bolla saf ókkol der, ar tarár manúic homonor zoriya endilla beca beci manúic ókkol ére golali yó bola zuri beca diya dar gori endilla fúna giyé. Ar héndilla tará loiyóre, ziín dórmo ek dhoilla óileyo zuban forókor zoriya taráre bodhilla forók ókkol goré, zulum ókkol goré, ar loráir mare muúntu dede yíanolla bóliyóre héndilla ziín niki fozzat ókkol asé, iín loiyóre tará ziín zettót mare homiyot ói zargói, ar zonor uore hosúri félai der. Eha Butidongor héndilla dháke dhúke zaga ókkolor mare hána finar nokulonor zoriya, hána fina notónor zoriya, inkam notónor zoriya manúic ókkol beca beci duk fadde yíanor mare beca diya Ruáingga ókkol Bangladecor héçake aibólla bóliyóre kucíc ókkol gorér. Ar héndilla Mog bagir mare forók ónor zoriya Mog bagir dui lombor boucú uggúa yó Bangladecor BGB r átor mare átiyar gosái diyé goi ar astóro loiyé. Baade híinottú maáni uçédde Mog bagir bútore sóiyi torika mutabek héndilla noó de, ar bútore fozzat ókkol, forók ókkol beca beci asé de yían sóbut goré. Ar Mog bagir torfóttun Ruáingga koum ziín niki asé, iínore zulum gorédde noó, bos Murung, baade Sangma, baade oinno zati ziín niki asé, iínoré yó lagatar zulum gorér. Ar Mog ziín asé, iínoré yó héndilla thiañ foicá modot gorí nofaredde óite gile, tarár thes ókkol di nofaredde óite gile, beca beci dómki ókkol der, baade zulum ottasari ókkol gorér, tarár zindigi borbad dibolla kucíc ókkol gorédde, héndilla yó riport ókkol asé. Yíanolla bóliyóre bec pablike hás goríyóre tarár uore saf dedde, yíanolla bóliyóre maa bálai iínore zafaibolla bóliyóre demakore ar zonor uzu firai dibolla Mog bagir torfóttun kucíc ókkol gorédde yíanore dahá zar bóli hoói. BGB r torfóttun hoódde yíanore yó zana giyé, ar BGB hoóde híin ARSA ARSU loiyóre taalukat eppúra nái, nái, nái. Baade ziín niki Mog bagir torfóttun dhimand goijjé de híinore Mog bagir ziín niki héndilla mone hoóde héndilla gorí zulum gorá, baade forók gorá, nizor bol dahá di ziín niki asé, iínore luwaibólla bóli moksód loi goijjé de. Ar ziín niki Mog bagiye zulum ottasari ókkol goijjé, kotole am ókkol goijjé, iínore duniyar komiyunitiye maa bála híinor baabute sóbut fottor ókkol dola goríyóre zentara zimmadar asé, ítarare sáza dibolla toiyari goijjé, ar Ruáingga ókkolore izzotor sáte nizor moncá mutabek fúan bisar faiyóre izzotor sáte taráttu háçe de zaga héndilla banai dibolla duniyar zimmadari boni giyé goi. Yíanolla BGB ye hána finar modotor zimmadari ziín niki asé, iínore lagatar gorí zaibou. Ar ziín niki hóraf manúic ókkol asé de hítarar loiyóre honóttor mare nomilibóu, ar iínore kontrol goríbolla héndilla úñciyarir sáte ziín niki diplomesi torika asé, hána finar modotor ham ókkol asé, iínore sikiuritir sáte rakíbou, eén hoi Bangladecór BGB r torfóttun ekkada Mog bagire juab diyé de ettún zana giyé. Eha aijja 30 tarikor mare zibá UN General Assemblyr boithok Ruáinggar maamalar babote óibou, international conference buli hoi, ibár ek din age zibá niki Bormalla buliyóre sóbut fottor dola gorí duniyar kuth ókkolore sóbut fottor dibolla banaiyé de yíanore asé, ibár torfóttun baiththá riport pablike zani fare fán buli hoiyóre uggúa riport niyalaiyé de héçe Bormar hás goríyóre Arkanot añára ziín niki 2017 mare Ruáingga koum ókkolore zulum goríyóre jinosaidor thaimot mare tarár zaga zomin ziín asé Ruáingga ókkolore niyalai di, tarár zaga zomin, gór bari, baade mosjid ókkol, baade oinno tarár cisbis ókkol asé de iínore borbad diyé, baade kobza gorí felaiyé. Ar riport híba mare deri foijjonto endilla Ruáingga ókkolor sóbut fottor asé de iínore sóbut fottor odda no táke fán azai felaibolla, ziín niki Bormar BGB ókkol, nejazon ókkol asé, ítara goijjé ar héndilla Ruáingar zaga zominoré héndilla kobza goríyoré BJPr gáñthi ókkol banaiyé ar zomin ókkol kobza goijjé ar híinottún hontará faida faiyé ar hone goijjé, iínor nam ókkol, sóbut fottor ókkol héndilla IIMM or torfóttun bair goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar pablike fúnibare fan baiththám mare riport buli hoóiyoré niyalaiyé. Ar zibá niki aijja uggúa konfarens goríbou, íbar mare furafuri dhithelor sáte duniyar de niki kanuni bebostár mare ham gorédde itaráre riport híba dibou. Ar Ruáinga ókkololla hefazoti entezam loi tarár moncá mutabek izzotor sáte deri foijjonto thibi fare de héndilla zaga Arkanor mare foóñsai dibolla duniyar torfóttun entezam gorá foribár fúañti fúañti Ruáinga ókkolor uore goijjé dé jenosaidor kraimor zimmadar ziín asé itaráre yó sáza de dé yíanoré intarnecenal komiunittún mokoror gorá foribóu. Kintu Ruáinga ókkololla tarár gór ókkol hoó, yátor farar mare zaibolla hoó, héndilla hálot nái, kiyólla óile Ruáingar fara becá-becí milai félaiyé, baade gór ókkol héçe nicána edde nái, farar honó surot edde nái, baade héçe zaibar honó rasta nái buli hoiyóre yó hoiyé. Ar riportor mare íbaye hás goríyoré bec zulúm goijjé dé, bec adiya sáf gorí milai félaiyé dé, héndilla fara háñttanor riportoré investigecon gorí zibá niki IIMM asé, íbar torfóttun héndilla duniyar muúntu zahér goríbou buli hoiyóre riport íbar mare hoiyé. Ar riport íba dhithelor sáte no hoó, kintu joldittú joldi aijja tarár konfarensor mare zana zaibou. Ar héndilla zulúm ottisarir douranor mare ziín niki gór ókkol, cisbis ókkol asé, iín sáf gorí borbad de félaiyé, age accíl dé héndilla cokol edde no táke fán. Ar héçe uottún gáñthi ókkol, baade BJPr gáñthi ókkol, militarir gáñthi ókkol, baade héndilla ucóiya keñ ókkol héndilla banai. Mesalor torore Mongdur Haindafara ziyán niki asé, Haindafarattún héndilla Ruáinga ókkolor zaga zomin beggín loi félaiyé. Ar Haindafarar mare gór hom az hom, yáni 800-or uore accíl, duan ókkol becá-becí accíl, baade mosjid ókkol accíl, iínor sóbut fottor no tákon sáf gorí milai félaiyé. Baade 2018 mare héndilla 411 eka foijjonto zaga loiyóre ziyán niki Naka Kanga asé, yíanoré banaiyóre héndilla sóbut fottor no tákon fara uikkáre moidan banai félaiyóre héndilla goijjé dé, héndilla becá-becí háñttan foijjonto fara ókkolor fura dhithelor sáte Nikolas Konjiyonor torfóttun likkí dé yíanoré yó zana giyé. Ar híinor mare zibá niki Bormar PTA Wenji thanattún PTA Wenji asé, itar ordar loiyóre goijjé, baade ziín niki cisbis ókkol kobza goijjé dé híin, íte nize baade zimmadari loiyé, baade zibá niki Asia World Company asé, ar oinno sódor ókkol ziín niki Arkanor bútore asé, itará híinor mare faida faiyé, kiyólla rasta ókkol banaiyé, baade bilding ókkol banaiyé, bildingor saman ókkol biccé, baade héndilla gáñthi ókkolor mare ham goijjé dé iín, zibá niki sikret riport asé, íbaré duniyar muúntu, kuthor muúntu, wokil ókkolor muúntu deháibou dé yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá-becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor diyé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.